ntawm no na, ib tug tub hluas thim noj tshuaj na. Cov neeg cawm tuaj coob coob los tuaj saib ntawm no lawm, neeg mas tuaj coob tiag lawm. Lub ntsis thiab koj tso daim nplooj ha. Cov koj qhov muag tsis pom kev os. Tsis tau cem li os, nws chim siab ces nws ntawd nqa lub niag ua no ces mus tim teb ces chim siab nws pais noj xwb. Nws twb hais tias nws noj ib lub lawm mas nws yeej noj koj. Muaj cov nyuam qaib mos li thiab cas na. Tsis tau ua li ho. Kuv tau ua tsis ces nws npaj ntawd ces kuv pais caum txiv pov tuaj ces thauj los los ntawd xwb ho. Tus tub hluas noj tshuaj tus zaum ntawm lub tog ntsuab ntawm no na. Niam paub tias dab tsi na. Kuv ntshai tias kuv zoo tas li thiab ho. Nws txiv thiab nws nkawd sib txeeb lub xov tooj, nws xam maj chim txog qhab nws mus noj tshuaj kom nws tuag nws tsis khuv xim nws tus kheej na. Tab tom npaj ntawm no yog muab nws txhaus. Neeg mas tuaj coob li tiag lawm. Tsij raws caum caum saib mus saib yog zoo li cas na. Neeg ces tuaj coob tiag tiag na. Vas Thaiv noj tshuaj. Xyov txiv los phiab nkawd sib txeeb ib lub xov tooj chim pais noj tshuaj. Nws xav kom neeg tuaj pom nws yam khoom lawm na. Tsuav cas noj tshuaj ua tsi na? Pom lawv tim tej xwb twb ntshai na, noj thiab. Ua kiag hauv tsheb hauv los. Qhov noj tshuaj ntawm no yog nyob ntawm Nab Yis na. Qhov ntawm no na yog tus niam tij tij laug nkawd tus tub ntag na. Neeg ces tuaj coob tiag tiag na. Nws txiv yog tus los pem no na. Niam txiv chim siab, txiv neej tsis kam txhaum kiag na. Niam tus ev lub hnab ntawm no na. Tus tub noj tshuaj tus zaum ntawm no nws tsis noj ntau thiab nws noj me xwb ces ua rau nws qhov muag tsis pom kev li lawm thiab tam sim no los zoo li nws tsis pom kev thiab nws ces tsis muaj zog li na, nws zaum li no xwb na. Nws qhov muag tsis pom kev no ces tsaus nws qhov muag nkaus na. Khiav koj tub na. Khiav na. Muab txhaum no na, txaus ntshai kuv yuav tsis thaij qhov no rau nej saib na.